ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯏꯔꯤ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯕꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯏꯔꯤ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯤꯗꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒ ꯂꯩꯄꯣꯠꯇꯦ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯩꯕꯣꯏꯆꯥ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯀꯤꯊꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯕꯣꯏꯆꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯕꯣꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯕꯣꯏꯆꯥꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯣꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯛꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯪꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯨꯛꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯁꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯔꯤꯗ ꯇꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯂꯨꯒꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯆꯍꯤ 50ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯁꯣꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤ
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ ꯈꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯣ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅꯦ, ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ? ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯅꯨ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯄꯤꯖꯔꯒꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯂꯧꯔꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯏꯍꯦ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦꯀꯣ, ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ, ꯅꯣꯡꯃꯇꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦꯅꯤ, ꯀꯠꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯕꯨꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯇꯥꯡ ꯁꯪꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪꯇꯞ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯈꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯥꯞꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯏꯀꯜꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯂꯥ ꯈꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯂꯤ ꯁꯪꯇꯞꯇꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯑꯣꯏ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯄꯥꯕ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯊꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯝ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯣ, ꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯍꯤ 2 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯃꯔꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯔꯦ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯀꯧꯁꯤꯡ ꯍꯔꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯝꯃꯦꯜ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯁꯨꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯣꯛꯅꯕꯅꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯟꯈꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯏꯃꯥ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ? ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯊꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫
Shi haiduna al oiribini pido thamoi songna kapli. Mathangi numitusu pai khomadu laubuk talaklam. Magi laududa use oya tananabani haidana sharuna sawamitam khara semlinge. Matam asidani shamtap tugi manungdagi mi amana wa ngangbugumna taraglam. Pai khomana nahangi angang khaidu soiduna oiramganina. Kanagi masabu oijanu asukna tai sadaba siba. Shauningba amaga loinana tauriba thabaktu loisenduna. Lauri chatpham leiriba adomda sarugi mitam singdo yungsilamnaga paraprab-lai. Adubu mahakna sanglaka matamdadi mafam ado khara saibagumna leiramni. Pai khomana phai khanganidana noi aina thengnabada. Adudagi masu cycle thauduna hankri. Mayumdani magi nupina masabu poduna mangolda hangat handa satuna leiramni. Tadoina Kaidore ngasidi khara thengbagum tawina. Pai khomana usek sangdana bane sarugi mitam saringaida thengkribanine. Tadoina saksa thokna batawrase saithabiruro aishu angang asi sumamlage. Masigi matung saksa minari matai manau anido. Pai khomana khara lairabadina laubukto mi leitaba yarara. Mathong sadaba miyam lairi. Pausu mulaklabadi sangdaba suyaro. Tadoina aishu lakba yanida ayukta sangan thonglamlaga. Pai khomana aishu khalibani. Maduda angang she laibanina pharak ama tadawrine. Aina thabak tawringai sangtapta mi ama hek laibadawna taw. Nang lairabadi karisu tawraroi. Tadoina Hoi yengasi tangai padrabadi angang supuba tabani. Numidang wairam maduda ahal nupiyadu kaithel an sanglay bathoraklami. Mabu ubada khulasigi ahal singna hainai. Ahal lamana masigi nupisa othokna koina sukhangkre minukhang oina hek tawradana. Amanamu ho maram sa sinane laina pamloi. Nupigi haunabi makhoi ani ahumbu sukhrabadi mamangda mi ama fawba lalaga setpa ngamnaba potnati. Tasengna khulsida leiriba mipung khudingmak minungsi haibadubu leitrabra. Kari maramgi ahal nupi sida asiguma mieng yengiba. Natragana ahal nupi asibu karamba miyoi oiriba. Asumna miyamna yengliba mieng adu khangna masil kangthokpadi ngamda du maman ipon pona mana leigadaba kharadu leiraba matungda hankre ahaldusu. Nakala maromdana sakising sanaba matam masida mapa masa makhoi ahumdo wari sanai. Thoibana ibi maga oina ngaihak satminaro. Pai khomana adubu baba mana setpa haibase angang leibanina pharak na taw. Kanagi masama subu oiribanu khangdi aina thengnaba numitta nungaidorimni moi. Tadoina yada yadragana puba tabani. Thoibana aina lauba yaragana ne hek thambiramo kayambu kuirunigena. Mathangi numit adudi matai manau anido punna lakminarami. Laufamadu hek yobaga pai khomade laubuk mayaida kumthakri. Tadoisu sangtap aduda matomta tawfam khangdana leiri. Shum leirambadagi wakhal ama laktuna saiduna leiramba mafam adu chitsengli. Madugi matungda wairam mamukta iringai tanja sidani. Mi ama sanglakpagi samil ama fawrakpa. Tadoina saksa thoklasira nang loirabadi aisu loiselaklagi. Pai khomana loisallo sathoklasi. Tadoi magi thabaktu loiraba matung saktu su siamlaga hairei. Loire lao. Mahakti pai khomado aswaida leiriboi ningnena hairibani mamaidi onthoknaga yenglobanati. Amuk sungkum kumlaktabasida kaidawrabano haidani yenglakpada ore labuki laurida kakhalakpada ngairamlibado. Hadoina
Karino ngayhaktangsida thabak asuk yamna pharibasina sak thiro hairamlaga kari tawba amuk kumliribano pai khomana nangbu aingonda sak sarasi haikhibrane aduga karigino nang ngasai ai kaureiduna masu mahak ngasai labu mayai de lairingai thadoina mahakpu adum kaurakpaduda hairibani kari taurabano na khalurabani thadoina aidi kauksu kaudana nangna sak semla mu haibaduda adum semlaga kaino nang haidubo pai khomana khara phagadra hairaga nangna oina pharak tarakadori hausikta laiba aina kari hairamliba amana amabu gyanmen amata tanaramde anidu masigi matung sak sa thoklaba tungda mayum hananabani haidana thoklaka matamsida kanagumba ama sangtaptuda leptuna laibado pai khomana haifet laithoknubada urakli mataududa mamaidu laisilaptuna yenglakpadadi kanasu amuk leiramkidi magi wakhalda kanano hausikidubo aigi wakhalna oirajatlane asumna ngaihaki matungda mayum yauraba matung mama mapa lakpu ubada nganthoibisu harausarami thadoina masabu pamduna imungda sangkai pai khombadi ngasigi mataudu karigumba amadi khanbugumna tauri numit humni mukti haujinkai makhoi anisu hanagi mataugum lofamda laklam ngasidi masa apikwadusu yawarli mafamadu hek yawarpada ngasai makai karisu tauramdaba angangdo mamabu kauduna kanna kablakli makhoi nisu kaidawrabanu haidana sangtapadu tamna thuna yangna sangai pai khomana kari tawrabasano phajana mukta yengbiyune isa thoi karisu tawroi kapkanuse thadoisu masadu pamkhathuna thimle ngaihak leiraga angang adu tumkhraba matung pai khombasu magi mathau tawnanaba setkri tumliba angangdo sangtapadugi manungda leiriba wana saba tumpham famung leiriba aduda ngaihak sumlingi matamassidani mabu kawbogi makhol ama tari kari tawribano haidana mahaksu senthorakpada uri pai khombagi mukhutta khoi amana sikhibagi leirambado thadoina kamai tawribano pai khomana phau masada tongina talubadani siamibasini thadoina adudi mahu lauthoktrabadi yararoi yamda halasi pabadi yenghannaba tanja sida tumduna lehauba masadusu amukta kaptriba mawong amada kanna kablai makhoi anisu makhadaga taraba sala haidana khanduna anabagi saina kholga fauda khai khoina sikhibadugi thuna yang lai nganthoi bisu mana ngasai tumhauba mafamaduda famduna hik lau makai kaptuna lairami thadoina masabu pamduna thiemli mahaksu karino tofuma khangdrabani kabliba masabu thiemgadra magi nipabu yengadra pai khomana la yumda halasi gyan tan adi yungrasi angagsisu kapada warani masigi matung makhoi mayumda yaurakladuna mapa thoibadi yenghal thoibana ibema lamangda setpa haibasibu tamba ngamba nati chalo angangdo koisu laikham khara okthokpiyu ibungogi sidi yarani matung manaudi angang pubiranu ko aibudi ngasi yumda leitadana thabak ama chathokduna tawrini haibabu thadoisu hoi baba pai khombasu karino haiba madi khali mana amuk ena khanginglibadi purnima numit khudingi karigidamak lawfamaduda sakthak tamlibano sin kanada budi hairugani hanglugani mamina ubamakti nattabanina masimadi hanglai masu mapada pai khomana baba aikhoi lawfamsibu lairam tilamga khara kanbasala igan khidraba masana adugu wahang hanglakpadudadi thoibasu haiphet mangonde yengai thoibana kari tawba yauragena nangna du hanglibade aduk saukraba lawdubu
mayamgi mamaldagi khara hongna phangbasida haibanida. Magi likraba sauba haidunabo madugi mamalduda yolakpasida sum khalibani. Thoibana yare nasa singdokluro sak chananaba. Pai khombashu hawatuna chatkri. Pokri lairibadamda machana hairamliba wadu taruraga koi kraba kauthokluraba wari yamabu ningsinglai. Nipi aduna ta thoiba mafam kadaidano aikhoina mabu thigidaba. Aishu khangi mahak amuk hana laklaroi haiba. Thoibana isan sidi karisu khalagumsi mapuna kari tamiba haibado ngaiba tabani. Thadoina Baba Tarang amada laibana ngasai makai mama unupina kaudu tarudabani masu. Thoibana kari taure biyama. Thadoina sak thirami sana nabataurasi. Thoibasu hoi ibungosu irujaba setkrabani puna sarasi. Thadoi sangkraba matung masilda asumna swalawi. Masi makti oithokloi oithokpasu yaroi. Angakpani miyoibagi punsi. Manglamsatki khanda tunglamsatki yengda mana apamba aningba adudamak taunariba ngaktani. Amaromdana wari sida thoibaga wari lainariba sinakari. Pai khombasu irujaba loiraduna karaklab matungda saksana mapaga wari sari. Pai khomana Baba lofamdu fana chawbanina tangkhai amadi posei thaba aduga tangkhai amana pukri ama tawthoklaga nga kharasu thadanaba tawbana pharoidro. Aikhoidi misu yamanate sahi amamgi saba konaraga loire. Thoibana nangbu law loiragasu kari no tawni haibadaina. Pai khomana aduna ingtham thagi wani mathang law matam yaurakpadadi yaroidoribani. Hauzikisina phariba. Thoibana hoi madu suyai. Adubu madu oirabadi mi amadi adum sanglani. Pai khomana adu susumi tangai phadragana yai fabasu marak kaubataba. Thoibana sinine miro leitabagi awaba haibado mafamadunaga nakpo oirabadi kharasu phagadaban. Sumna matamdi hausinki. Namisigi namidang wairam kaithel satluwa mauna hado mayum yawat hingkre haiduna sinsat tawduna lakli. Masilda su kari-karino liyapduna sonrugumna su tawi. Nupiduna madoy nipaduna bako nupisi halaktre hairabadi haipitang oiraba su yengba thoglo. Haidri mama kay sumkang kangoy masana nongmata lamang sida itandaga oire. Nung ay na layramdoy ni madi nang budi ay na horel tawbugum haydi yengo. Tunglomdagi ni Pamana. Itay ma, kaithel saluri baro. Sana ba yawraklabadi khara sajahogi. Sauning lingay mathak aduda ngawsinaba angang amuk laknarakpadudadi amuk kena saukri. Adubu kari matadi kumlamdi magi satpam thokpadom sali. Amuk asu ni Paduna. Itay ma, ay na haijariba tabidra bro. Nupiduna. Ibunga, ay na layrakliba noygi saruk yawdi. Nasung naman nabida tawgadaba tabak to ay mo na tawrakano. Kanagi masano nang bo. Haydan, saw noon thorai. Kahit sat kaya. Miusita baga saradana, jutsaga masaway na mo ye. Haydan, sat kaya na lay thorak padani. Karino kang daba iwang ba ama, mamang magdadaliblak pa. Ado kang awdi, migi pibam uwi na tawrak to na, amok masyadi lengda, mga tulay to na sanari. Matawdo ni Piyadusu ima ay na lauram laga lektaki. Ayo angan baduda ni Pido gyan taragli. Mana layram liba mapamadu ubada ingangag na fughawat ni yengli. Manggol katsinduda tumdo na layri. Moy kara masu mi leng bagi samil fang baduda mayamdo sumikap tok naragli. Ni Pido ginupado na hayriin. Toynoa nang nasakari su tawdra ba natro? Thoinuna. Nangbo kanano. Ay siya lagi. Magi sana ba pirugi. Noy sida layba nung ayti. Magi wahay duda. Layri ba mo isu amaga yangay. Ko na tangda maya maraktagi. Kara al oy ba to na hayi. Nipido ginupa duda.
ꯇꯥꯄꯤꯁꯛ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯁꯦ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄꯤꯁꯛꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯇꯩꯃꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒ ꯆꯠꯄꯗꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯊꯥꯄꯤꯁꯛꯀꯤ ꯏꯇꯩꯃꯁꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯆꯥꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯏꯪꯈꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯃꯦꯃꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛꯀ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯈꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯕꯥꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯐꯝꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯥꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯂꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯣꯟꯕꯃꯛꯇꯤ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯪꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯂꯣꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤꯒ ꯆꯪꯂꯝꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯐꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯃꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯍꯟꯗꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯒꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯁꯦꯛꯂꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ
ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯆꯃꯝꯅꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯧꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ. ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯧ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯏ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ." ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ?" ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ." ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ. ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ. ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ. "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯧꯔꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯁꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ. ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯏ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯏꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ, "ꯑꯣ, ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ?" ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯑꯣ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯒꯤ? ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯍꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ. ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯊꯤꯗꯅ ꯈꯪꯅꯕꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ? ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯧꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯨꯝꯅꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, "ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯃꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯗꯦ." ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯑꯊꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ, "ꯆꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯔꯣ?" ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯧꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯐꯧ ꯈꯥꯎꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅ." ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, "ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯩ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯦ. ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯁꯦꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ." ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, "ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯈꯣꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯧ ꯌꯩꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯅꯅꯕ. ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ, "ꯍꯣꯏ." ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕꯗ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯊꯟꯗꯒ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ. ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯂꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ,
ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯦꯡꯕꯗ ꯁꯤꯗꯣꯏ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯤꯔꯣꯏꯅ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯣꯏ ꯁꯨꯅꯕ ꯊꯥꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯃꯪꯂꯥꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯐꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ. ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯥꯁꯨ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯐꯔꯦꯗ, ꯏꯆꯟꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯄ, ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯧ ꯌꯩꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯦꯃꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ, ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯕꯥꯏꯒ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯔꯅꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯅꯅꯕ ꯍꯌꯦꯡꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤ. ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯈꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯤꯒꯗꯤ 4ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ. ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩꯗꯅ. ꯃꯦꯃꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10ꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯏꯕꯥꯏ, ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯒꯗꯕ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯈꯥꯎꯕꯨ ꯈꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯈꯔ ꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯩ ꯂꯧꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯐꯧ ꯆꯔꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯨꯔꯒ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯤꯡ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ. ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ, ꯌꯩꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯪꯉꯁꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯣ. ꯏꯃꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯣꯡꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯦꯃꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ. ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ나 ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯃꯦꯃꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯇꯥꯗ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯃꯐꯝꯗꯣ. ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯧꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯧꯁꯦ ꯐꯩꯅꯦ, ꯐꯧꯁꯦ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ, ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯣ? ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯇꯥꯗ, ꯑꯩ ꯍꯤꯔꯦꯜꯕꯨꯡꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯅꯤ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯤꯟꯅ ꯆꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯔꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ. ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯁꯨ. ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ.
Masigi matung sayol amamuk lairaba tungda lau khawba numituni. Salamdai gi marang taunari. Thadoina. Aisu horen sak purakpagiduda oina laklagi. Pabada angang ni hak thamamlaga. Pai khomana. Nang horel natomda lakpa yadawribrane. Thadoina. Yanida. Angang yawgadababu paraktabagi wani. Hoi hairamduna yai fabaga loinaduna chatkri. Yak yawbaga makhoi laikai pakhang aduga makhoi tarado lau khaw hawkri. Yai fabana. Ibai, pausingse phajai, hayeng yamna thokadaba mali. Amana su hai haigumdana tamogi se phana phajjanabu thokani. Ori sana lepa laitana tauri makhoi su mathaudu. Adubu makhoi tara khakta tauriba thabaktu kanagumba ayeng amagi mamittadi miyoi tara mathoi oina uri. Tanja sida thado isu makhoi gi sak poduna lagli. Mana sangakpada lairiba miyoi masingdo haifit yenglami mayam lairiba adonda. Thadoina masini pasina mi tara khaktani hairiba neba. Aibu sak hena puraklamdrabadi sokpu soknine. Masu yai fababu kauduna sak purakle hairamlaga sangtaptuda sangkri. Pai khomana inausing natai mana sak tharakliba se. Pai khomana inausing natai mana sak purakliba male. Phanasu yamle hana sathok kona taurasido nungsanaga sare. Masidagi makhoisu sak sananabani haidana karaklaga makhut masahamli. Thadoina ibungo amadudi kadaida lehore kawbiraklodana hanasu udi kadaidagi nomadiya. Yai phabana kaino ise kanabuno aikhoi tara sidagi hena kanam yaudi. Thadoina aina ngi haki mamang lakpa matamda nakhoi tara mathoi su hobadaina. Nakhoi gi marakta lephobaduni aina hairise. Pai khomana nasidine sidabu laklabadi kainom hekta tawbune. Thadoi su gyan men tadana sakto simbiraba tungda makhoi na saribado awat apa yengliri. Makhoi su loiraduna ngehakti potha kisi haiduna pothanai. Thadoina kari tawgadaba lairibage loiragadi aisu amuk hankrage. Pai khomana kari su leitre nangsu hananaba tawro. Angang su kuina thadokpa numaiti. Aikhoi di horel khara thienglakpa yai. Thadoi satkrab matungda amuk thabakto makha sathai. Thabak fabanabu oibra. Maril khabagini haigadra. Makhoi tarasu thienglabasu thiengna thabaktudadi loisenge khanduna tawba oira mali. Nampudo loisenkri lawodo mapung phana khawkri. Yai fabana hayeng yaiba numita oina laibana pharoidra ibai. Lamangsida kuina laibasu nungaitre. Pai khomana hoi adumaina tawrasi. Kaisubudi tawroida. Numidang wairamgi mamsilaka matamaduda makhoi su mayum-mayumda hanakri. Masal mabai anidusu mayum yauraba tungda masamuru sengdoktuna warubaga kariga sangan saduna pothakirami. Mathangi numittuda mapa masadu wa khanari. Thoibana humni sanba numita nangmaijing su tarabanina numisu pai masida yainanaba tawro. Pai khomana aduna su pharabani baba idea thubada loisaninglabani. Thoibana nahan lau khawa yawba makhoi su punna adum yawdoribra. Pai khomana hoi aikhoi taradu adum oigadaba mali. Hayeng thienglabasu thiengna nomada loisanchi hainarabani. Makhoi su thabak sinba yawnaba oiraba mali. Aduga yai phaba yuanidi numitto ada laiba tai. Thoibana ayuk angan baduda ay sung hak lakpa haibaduni. Asum na matamdudi khangodi. Nongmaising nimit adudi may masungan na lakto na lairi. Nupa makhaidi ayuk nga natchatkrabani. Thoibasu masamuru siyang dokto na lofam dudalaglam. Mafamadu hek yawabaga ako ay bado haifeti yeng limaso. Madugi matung mafam duda sang sinduna
ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯃꯔꯤꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯗꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯧꯑꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯧ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯎꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯀꯥꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯧ ꯌꯩꯕꯗꯨ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯪꯇꯞꯇꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ "ꯏꯕꯥꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ." ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ "ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯥꯏ, ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯒꯦ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯤꯅꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯕꯣꯏ ꯍꯤꯞꯄꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤ, ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ." ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯏꯕꯥꯏ? ꯃꯪꯂꯥꯞꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ "ꯏꯕꯥꯏ, ꯄꯨꯡꯁꯨ 3 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤ, ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯅꯤ." ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ "ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒꯅꯦ, ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ. ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ." ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ "ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯕꯥꯕꯥ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯪꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ." ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯔꯤꯂꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯨ." ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ "ꯄꯥꯕꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ?" ꯊꯣꯏꯕꯅ "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨ ꯊꯤꯔꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯣ."
Nungthil numidang wairamduda paikhomaga yaifabaga punna lakli. Makoy law layriba irilok khulladudani amuk hanna. Makoy khulga aniyasi thangna laybani. Mapana hairakpagi matung inna lairik hairiba ahal nupi asigi mayum madubu laika yadugi miyoi singda hangluba matamda fajaba nungsiba wahai amatasu mahangna tarakidi. Masu mayum madu khanglabadi haiduna hangduna lakpani. Kona thangda miyoi amana hairakpadagi phangli mahangna thiribado saukraba inkholduda lairiksu karigumba ama tawduna laibado thongal wangmada leptuna lairiba makoy anina uray. Yaifabadi karisu khangjaba natti aduna hairi. Ibai, kanano asigi ahansibo aikoi sida kaidoba lakpano. Paikhomana kona hairagi sananaba tawrasi. Ngasigi numit takrani. Asumna wahang pumba mapada hanglagi khalladuna mayum maikay pangkre. Lairiksu miyoi ani kakna leptuna yanglambado haifit uhawi. Mamli tawrakpa oibana kanano haibado madi khangmangam kidre masu. Yum hek yawrakpaga paikhomasu mapada ahalladuna lehoriba mafam laikaygi misingna ahalugi maramda ngasay hairakpa wasinglo tamli. Nupi ahalamana laikayna yadri hairabadi kharasu aisa nonjadana tawdana madudi natte ngaksaw thektana lairibani afaba mi natte da ibongo ngamkraba mini. Amanamu ngamba haibabune laisabi mana pakhang amagi mayumda punsi supa lairibasini. Paikhomasu arimagi hangjaramani khanduna amuk laklaga nupa amada amuk hangki. Nupaduna jojaba ahal natte da ibongo laisabi oiraga asuk ikai khangdaba imana pokpadigi thegna jadri. Hayeng sibadasu maruna yuraga sigaduriba ahalnine. Khenaba laiti wahang khudingi paukum manarakpaduda. Paikhomana makhoina hairiba singdubu sumrani paba. Kari wari laibagi. Ngasai makai thingatuna lairamba mapido tapna tari. Thoibana mahak ngasi phauba mafamduda lairiba oireko. Aina nakhoigidamak karisu tawba ngamdreko. Noi aibu warawganu. Tapna masiladudam sumi mahak laisabi. Lohonggadaba tamatang ngairaba matamduda. Laibakta asumna tu'u tamlambana ngasi phauga lairibani. Haukraba punsigi tangkak khara wari oina liraing. Thoibana lairik khulasigi isam samna ingaw sana lairakpi laikaygi ichalni. Mahangna pikningai mama mapadi laikhidri. Makhuraga madom sagana mabu yoglakpani. Angang oizarabasu gyan tay masada awatpa amata laiti. Paikhoma marak thattuna khangingba amaga loina hangli. Karigino mana mafamaduda lairiba kanaga luhonggadoriba. Thoibana Thanil aigi marup Thanil gani. Thanil iri lok khulladuda suba nomba kanba mabuk mapaw takpa minungsi sawba misani. Mamaga magada laijarabasu maral mathum kari suwatpa lairamdi. Mama masagi mataw adubu khullugi miyamna nungsina sonakhigani. Adubu miwoibagi sanaba nungsibiba mi laibana yengnabasu laitaba nati. Makoy anisu pakhang lasa oibagi amaga asuki matik thajanaki yamna nungsinay. Nongmagi numitni Thanil na itaw handakti thabaksin mandana niya tuwina unabadi phangdre neko. Aisu itaw hoida pakna lakpa ngamdri. Thoibana adugibo amana laklagabu yada yabasibo ay laklisidi nangi thabak mayamsiga ado imadi udi karay laikige. Sawi sumaning ingkola somdagi yot pak macha mapaidu na lakli. Matawdo napi singluba sumali. Mamayda tarakliba humangado taythok na sangai. Sawi na Thoiba nang lakli bro. Pamu ima salon birake ko. Ho ima Thanil na itaw horendi aiga punna chachi ko
Kuiri adom dalak tabasu. Thoibana. Ais nangise aibu kainom khalida. Aikho yumda tasing na lakning bayro. Natragana isan layrik uning bayro. Daniel sunok tuna thoibagi makokta haifet thari. Nihak layramlaga makoy anisu khongna mafamadu dalaklam. Kulladu heklan silakbaga layriba pukri adudagi. Ising tanna yauraba sanabuldo singtak tauraba makwangduda tamduna karak libi laysabido makoy anina urami. Thoibana. Asida layre kaanbu anthok na sakreda. Nibidusu makoy bu uraduna tabli lakli. Thoibana. Isan, nang udaba kuire adugi lakpani hairi ne. Adudi itaw ay muksat krage ne. Daniel na karang nangnuko kaday dano laklise. Thoibana. Yareda. Tenga ningba una ningba nina mangda layrabada ay koyda laktrabasu ay karisu haijaroi ko. Ngang no satkre masu makoy anisu matawodu yenduna noklaga layhawi. Madugi matung Danielgi apok mamasu sonsilakpadagi. Danielgi tawfam thokpa mathau mangamdodi pangthok lambak pamlam. Mamagi wado hairakpadagi makoy anibu luhongnanaba wa khanagi. Adubu Danieldi madu yajakidabani. Daniel na itaw nangsu amukta khallo. Madi angangsu oiri. Hopsig ay koy ni yung panba haibase yamna nang nathuidro. Thoibana. Nang na hairiba dubadi sumitaw. Adubu imasu ahal matangga oiri. Sonsilaklabanina. Nangi tabak thawrabasi loisilagadi haidana khanbagisu oiramba yai. Masigi matung makoy anigi luhong na nabugidamak wa loinaraba matam maduda. Shubna tangi tha amarom tangairaba matam dudani. Itaw Daniel. No manumida ang amadagi mafam kangna thiba kangkidaba. Mafam kadaida karigi kanana karam taw na mabu punsi supagi oina lotsinduna tamkrabano haiba nga sisu kangna layri. Matamduda aisu signakibani. Daniel kanago mamiyoy karagi makutta tawai taramlagani haibadi. Adabu ngasi nang na hairiba tenriba pumbasi taraga karigo makardi layri. Masimagna asumbra haibadudi haiba ngamdi. Adabu layriki mafamdasu karino haiba ama lotu na tamli haibasu ay ngasidi kangli. Kari maramgidamak mana asukkoy basi wa lotu na tamliba. Pai ko mana baba ay layrik hairiba halasya. Amukta unagi, waram pumba mangunagi kang mangamgani haiba ay kangi. Thoibana, mahakisu pihendaba nungay taba, asuk ko ibang matam masida, niyamgi minok masya kangduna, madom laybagi maram, amadi layrangmani. Nang nasato na mahaki mateng pangbiyo, so laba ahalatubo, namamak ni kanduna, mahagi pihendaba pumba hangloro. Halway rabasu kapling nga sidi thoibasu angag pani asyang maruki magunsi. Makoy anisu nong hek ngan baga ngarang makoy na laklam mamafamadu tamna amuk lakli. Iyay fa basu waram pumbakang labada kanang bagi mayay na mabay galoy na tun lakli mani. Nga sidi ingkol to gimanunda karisu kandana hana kang na ba amagi matawagum tsanglak to na shumang to da leplia hayraga. Manung da layri ba misakto dana na bakauri. Pai ko mana. Ine, kari gumamata haisage. Tabira ba di mapal da amuk da tokpira uba. Mapanda mina kaubagi makwal na matar I haidana layrik suye na kadom digi toglak pa da uri. Nupa ni kag shumang da lepto na mabu yeng na layrang ba do. Mapuk ning nungsiba bu pawi. Noong mata asum na kanamata na ingkol sige manung dari layra na kontong wang mada kanagumba ama lepidra bani. Tap na pa kumpira imasu. Kari layra bagay ni ibongo. Yay fa ba na. Ay koy na luxury ba siya. Ini gawari mata sana sagi kanda na lakli bani. Layrik na. Oh, asum da kakalaw ibongo. Pidasi da pamo. Manggol kasin da layri ba fakto ting tok to na tari.
ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯐꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯔꯦꯜꯕꯨꯡꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦꯕ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯔꯤꯛꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯍꯧꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯏꯔꯕ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ. ꯃꯆꯦꯜꯗ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯪ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯅꯦꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯔꯤꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ. ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯇꯝꯈꯤꯕ. ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯇꯝꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯩꯔꯤꯛ, ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯈꯥꯇꯣꯟꯒ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯈꯛ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯇꯅꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ. ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏ 3 ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯆꯥꯅꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥ, ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄ ꯖꯨꯔꯥ ꯇꯥꯔꯦ. ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯧ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒ ꯆꯍꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯝꯒꯗꯧꯗꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣꯗꯅ. ꯕꯣꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ. ꯕꯦꯝꯃꯧ, ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯩ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯒꯟꯗꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯇꯞꯄ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯈꯥꯝꯃꯛꯏ. ꯊꯣꯛ, ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯅꯤꯄꯥ 3 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ. ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯑꯣ, ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯐꯝꯁꯦ ꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ. ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯤ, ꯑꯎꯕ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ. ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯍꯩꯠ, ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯛꯂ ꯍꯥ? ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ, ꯂꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯕꯨ ꯁꯒꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯔꯤꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯟꯅꯕꯗꯨ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯅꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯦꯝꯗꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯉꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃ
Imasu masa ngamde haiduna aibu hangba laki. Saubina. Khangde. Imana sumna lairabadi lohongba sina karam tawdawri. Lairikna. Karisu tawruye ima. Imana pangkhanda khanjila male. Lohongbadi mathangda matamsu yamna lairi. Ima hana kandaba yadabani. Saubina. Madusu ima pamde. Isa nigi ahanba yatra kay haningde. Khangde karam tawgadabana. Danielna. Yarisima. Karisu khalunusi. Thopa malaksani. Marudi imana kanba. Maru oiribadi imana kanna laibaduni. Aishu numitudagi. Thaba ingkhang sak ising loisilaga hallage khanduna loisilengai. Matamdi khangode. Numit tasinki. Matamdudani. Aibu tinba oina. Ta Daniel. Aikhoi ani laki. Numito. Purnima numitni. Thabal mangalduda wari sanaduna chatli. Makhoi anisu. Lairikna. Imado. Masa khara sona sui. Phajani yengbiu ko. Danielna. Ahal matamga oibasida. Manasu wakhalda pangkhanda khanjinmanasu ayambani. Hoi, aikhoi gini mana khalibado. Adubu masa soklaga toknabani haina. Adubu masa soklaga toknabani haidana ainasu hairabani. Lairikna. Adubu ba khara kupna yengbiu. Daniel sunok fetawna. Hoi hoi. Tanjaduda Karomdagino khangdi. Sana jaba mataw ahumdo makhoi anigi mamangda lepsilakpa. Makhoibu ubada lairiksu Danielgi marumda haipet changsinuna lai. Khabana. Ngasidi nangi numit surabani. Koirabani nangbo aikhoini ngairakpa. Khagiyambana. Kaisu laitaba angang nangnasu aibu singnaba sain. Haujikse numidangni. Khana saina tawningde. Khagiyambana. Kari. 단자시 와는 아이래가 아이코인 낭부 타독바 라이릭나 다 가게엠바 내가 이따나바 라우드리네 아이코이기 람비 타도 가게엠바나 라우네 마두다 망자가 도리바시 니빠가 아마마 탱다 꽉샷샷바 남비 낭라이라 하이드나 다니엘보 마코이 홈수장누나 푸바 호리 우파이 레이티 마코이 홈수 기바나 다니엘 수마굿 한망함남디 Lairik sumi tanaba lauri. Matawda makhoisu Daniel bu singduna lawuk lamhangadom da pusanki. Lairik su sienkiba kaude matungdum inarai. Lairik na. Ngaiko, kadayduno nakhoi na mabupuribado. Khabana. Boisa, musigi angangse makhol yamna thoktawi. Amukta phajilo. Boisa su sangsinduna Lairiki makuto paiduna khami. Aniyaduna Daniel bu phuba yaraba phuraba matungda. 하기엠박이 동백이 다항을 먹고 돌아두나 다니엘 봄이 농시라 있다나 한진난진 진잘리 마타우도 우바다 라이릭수 깝두나 보이샤나 바이리 막고 아두 깐탓람두나 센시라이 아두부 하기엠바나 마부 샤부간의 일락바다 공팜 사우드라두나 라이람바 농마마다 막곡도 야이실리 ngay haki matung masu makuk ngauri makoy na sanari buwado ay fetari Boy sana. Itaw, karam taw ni maside. Mina kangnaraklaga na kamay taw ba? Kagiyamana. Mafam sida kanana sukhang na mamongda. Punga daw riban. Kabana. Maduna suparani. Adudi ay koy tintaragumsi. Ay di kari sukhang kidre. Ay nagyahantarak padadi. Rumdalayramki. Ayok angan bada. Thorak pangising na ay butado na laybado ubadagi. Yumda pao piduna mafamdo da layrangki. Namito dagi hauna. Laykagi mida natana imong manong na pao ba ay bulam chat moti o na ubiki. Kuraton ga idom saga na su ay ba yumdo dagi tan thoraki. Ay su pabay laykide. Adapo tatoy ba na imaga pun na layanki. Aisu imada tokriba tawdok pumbaloy na tamki. Solabi iman machabon ning singno na laybado ureka. Itanda yam na ningamja kide. Maragduda ay koygi iteng pangbiramba tatoy basu.
Matamgi matong ina mayom makay panki. Ay nakulgi miyamda haydok lagi hayrabasu imana ay gidamak kando na yakide. Madugi damak nasipawa kanada su haydok na loto na lapani. Madudagi imasu matjagi wakalda layman oyduna punsi loiki. Ay na purnima numit ko tinggi mafamduda laklibado atay karigi sunati. Mahaki aroy ba numit adoni. Mafamaduda ni kanglabasu karama mafamda mahapulay rolsan kibano haibado. Masipaw ba kangdri. Pai ko mana. Adudi ini. Tawlok to butuan kriba makoy dudi masipaw hinglibra. Layrik na. Satkre. Migi maral matumla pamba. Minong silay taba mi patasingdo. Maralgi matiksaba mahipang na. Makoy na layikida ba numituda. Ay nakayada ng aikiba. Matangduda pai kombasu masada tokriba tawdo pumbalido na kangali hay imasu. Adudi ine. Hoksit ay koy na tawagriba si kahino. Layrik na. Mahagi haksang tiba pangrabasu. Taway di mafamasidasu ngasipaw balin ka na layri. Isana ay mating amok na pangbiyo. Lusinda na layri ba, mahaki mataw mga masidadi, ay nahinglingay matam sida loy silang mapami. Marang masina, mahaki layrol san pamadutang kang nabako na si. Pai ko magayay fabagado, hay fit yingnay. Gyan tarabagum na hayri. Ine, ay nakanbada sungshoy-shoy na ay gilawfam uweri ba duda uway gani. Ay ko'y nakangdrabasu akang ay kawag na yengalasi. Yay pa ba na, ado di iba'y karino mito uy na tabag si pangtokani. Layrik na, tawata arabadi, laglibag purnima numit sida, uy na pangtokaningi. Isa ni di kari kaliba. Pai ko mana, ay ko'y giti ininapamado pari hayba numituda adum yasay. Makoy su purnima numituda amaiba magkauragi yengalasi haynaduna mayumdahanan na batoray. Layrikto nga sidi apin magimino amanoksaduna wakal kalawi. Nang giningsaba adumati nga sidi tunghan mamamdre ko. Mayum yauraduna wari pumba mapada tamduna hayra batungda toy basu apin ba amagaloy na haraw-haraw yaduna numitubu nga iduna laynari. Toy ba na setuna kul sigi kwaidagi maming set pa may ba amahay na uri. Wari kang laba may madasu makoy gidamak mating pangani haybadagi mahaksu mayum da haraw na laki. Say kumja kaya numit asida bulak labadi kaladuna wana sak na lelak pa na oy batay yaurakle ngay serak pa numito. Ayok angan batuda makoy loy na maksu na laknay lofa madumda. Mayamarak tagi may baduna magilay mito tando na yeng bakori. Ngay haklay baga may badusu kang labamali nokfet daw na hayri. Nakoy kana-kanano, siyangtak ba si Sina Batawro? Pahi ko mana, hayri ba si Bumama, mafumasida? Maiba doon na, Sina Batawro. Tinta di makoy su, siyangtak adobo si Bahokri. Kung ako marirom la ibagangan, loyra doon na, maiba doon na mafamado siyangtok labatong da, masamang na tao bahaw doon na, pahi ko makoy bu tao bahawro hay na hayri. Madudagi makoy su tao tuwaray. Sum-sum tawrak pa na, fangli makoy na tigibado. Madu uba magdada, layrik di numitugi tawdok po ningsing to na kablagli. Maiba to na haybagi matong inna, layram libas saru po lang do loktok to na manaha na siyem sado na tamlaba singur mapayadogi matagda tamali. Tawri ba matawdo yeng ba singi mitadi, kiningay hanggoy ningay oy ba masakni. Adugo mafam sida layri ba makoy ki mafam dadi kari sunasung bataw na di. Pai ko ba na mafam adu tari lakoy ba matungda makuta may sa mamapay do na may adu suray. Ngay haki matung zaygi adu suloy sila do na yay fabagaloy na ako ay bado sao na sambal kasin do na tamnami. Baiti aoy riba may bado suhan kay.
ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯗ ꯏꯔꯨꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯂꯩꯔꯤꯛ, ꯅꯪ ꯅꯕꯨꯡꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ, ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤ ꯅꯆꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯨꯅꯤ? ꯉꯁꯤ ꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯏꯅꯦ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯕ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯅꯦ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ, ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ, ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯥꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯑꯩ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ, ꯏꯅꯦ, ꯂꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅ, ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯆꯨꯔꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯤ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯑꯦꯟ ꯕꯤ ꯑꯦꯁꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫